بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, росас чӀужуялда жиндаго цӀар тӀами, тӀаде тӀамиялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цо чияс цогидав чи вакил гьавунани жиндир чӀужуялда цӀар тӀамизе, гъов вакилас цӀар тӀамунани, дица пуланай чӀужуялда цӀар тӀамунайин абун, гьелдалъун цӀар кколин абун. Гьединго росас абунани цогидасде, дица духъе кьуна яги дица дур кодоб гьабуна дир чӀужуялда цӀар тӀами абун, яги мун а гьелда цӀар тӀамизе, дуца гьеб цӀар гьелъухъе кьезеги кьейин абунани, гьеб вакил гьави бугин абун, гъов вакилас цӀар тӀамиялдалъун цӀарги кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана, росас вакиласде абунани, дуца гьеб цӀар кьогейин абун, ай цӀар ккезабугейин абун, гьадинаб къоялъ гуронани, цинги гъов росас бихьизабураб къоялъ гъов вакилас цӀар тӀамилин абун, яги гьелдаса хадусеб къоялъ цӀар тӀамилин абун, гъос бихьизабураб къоялдаса цебесеб къоялъ цӀар тӀамиларин абун. Цинги росас къасд гьабунани цо къоялда хурхинабизе цӀар тӀами вакилас, именно гьаб къоялъ дуца цӀар тӀамейин абун, гьеб къоялъ вакилас цӀар тӀамилин абун, хадусеб къоялъ тӀамиларин абун. Гьединго росас абунани жиндир балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужуялде, жинца гьеб цӀар тӀами бихьинеги гьабун, дуца дур нафсалда цӀар тӀамейин абун дуе бокьанани, гьеб бугин абун гъой чӀужу жиндаго цӀар тӀамиялда бетӀергьанлъун яхъинайилъун, гъой вакилавилъун кколарин гьебин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وبحث أن منه قوله طلقيني فقالت أنت طالق ثلاثا لكنه كناية. ГӀалимзабаца бахӀс гьабунила, чӀужуялда цӀар тӀами жиндего тӀамиялдасан кколин абун, росас чӀужуялде абунани, дуца дида цӀар тӀамейин абун. Росас абулеб буго чӀужуялда, дуца дида цӀар тӀамейин абун. Цинги чӀужуялъ абунанани хехабун, мун цӀар тӀамурав вугин абун, лъабабго цӀарин абунани, гьебги чӀужуялде жиндаго цӀар тӀами тӀамиялдасан кколила, гъолда жиндаго тӀамун теялдасан кколила гьеб. Киниги гьеб баянаб гореб куцалда цӀар тӀамиялдасан кколила. فإن نوى التفويض إليها طلقت وإلا فلا. Цинги гъов росас гъой чӀужуялда цӀар тӀами тӀамун тезе абун ният гьабунанани, гъой чӀужуялъе ният гьабунанани, жиндир рагӀиялдалъун, мун цӀар тӀамурав вугин абураб рагӀиялдалъун, жиндаго цӀар тӀамизе абун ният гьабунанани, гьеб мехалъ гъолда цӀар кколила, лъабабго цӀар ккезабизе абун ният гьабун батанани, лъабабго цӀар кколила, гьабун батичӀонанани, цо цӀар кколила. Амма росас гъодинан гъолде цӀар тӀами тӀамун тезе абун ният гьабичӀонанани, яги гъолъ мун цӀар тӀамурав вугин абунахъа жиндаго цӀар тӀамизе абун ният гьабичӀонанани, гьелдалъун цӀар кколарин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وخرج بالتقييد بالمكلفة غيرها لفساد عبارتها. Дир рагӀиялдаса гъоркьа бахъанила балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужуялде абураб. Нехеца гъоркь дарсида цӀалун букӀана ахиралдагӀан, росас чӀужуялде абунани балугъалде яхарай гӀакъилай. Гьеле гьей балугъалде яхарай гӀакъилай абураб, гьелеб хурхинаби жиндир балугъалде яхарай гӀакъилай абун, гьелдаса гъоркьа бахъанила балугъалде яхарайги горей, гьединго гӀакъилайги горей. Гьединай чӀужуялде росас цӀар тӀами жиндаго тӀамун тананани, гьеб мехалъ цӀар кколарила гъолъ жиндаго цӀар тӀамиялдалъун, щегорехи гъой балугъалда рахарай гӀакъилай горей чӀужуялъул абулеб рагӀи пасатаб букӀиналъе гӀолойила, гъолъ абураб жо пасатаб букӀунеб букӀиналъе гӀоло, росас гъодинан балугъалда яхарай горей, гӀакъилайги горей чӀужуялде цӀар тӀами тӀамунахъа, гьеб цӀар кколарила, гъолъ жиндаго цӀар тӀамунанани. وبمنجز المعلق، فلو قال: إذا جاء رمضان فطلقي نفسك، لغا. Гьединго жиндир рагӀиялдаса гъоркьа бахъанила бихьинабулеб абураб. Нехеца цӀалун букӀана росас чӀужуялде абунани балугъалде яхарай гӀакъилай, цо жоялда хурхинабун гореб, бихьинабун. Гьеле бихьинабун абураб рагӀиялдаса гъоркьа бахъанила, цӀар тӀами чӀужуялде тӀамулаго цо жоялда хурхинабун тӀамун танани. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ дуца дур нафсалда цӀар тӀамейин абун гьединан чӀужуялда цӀар тӀами тӀамун тананани, гьеб гӀададисеб жо букӀунила. وإذا قلنا إنه تمليك فيشترط لوقوع الطلاق المفوض إليها تطليقها ولو بكناية فورا. Нехеца абураб мехалъила, чӀужуялда цӀар тӀами тӀамун тейи гьеб бугин абун гъой, гьеб цӀар жиндаго тӀамиялда бетӀергьанлъун яхъинай бугин абураб мехалъила нехеца. Гьеб мехалъ шартӀ бугила цӀар ккезе ккананани чӀужуялъ жиндаго цӀар тӀамиялдалъун, гъолде тӀамураб цӀар, гьеб цӀар ккезе ккананани, гъолъ хехабун цӀар тӀамизе кколела жиндаго баянаб гуреб куцалда цӀар тӀамун бугонанигицин. Ай, дица дирго нафс дуе хӀарам абуна абун, гьединан баянаб гуреб куцалда цӀар тӀамун бугонанигицин, цӀар ккезе ккананани хехабун гъой чӀужуялъ жиндаго цӀар тӀамизе кколела. Дица цӀар тӀамуна, яги дица дирго нафсалда цӀар тӀамуна абун. Дуца дурго нафсалда цӀар тӀамейин абун, чӀужуялде цӀар тӀами росас тӀамураб мехалъ, гъолъ хехабун жиндаго цӀар тӀамизе кколела гъолда цӀар ккезе ккананани. Кинан хехабун гъоб, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. بأن لا يتخلل فاصل بين تفويضه وإيقاعها. Росас чӀужуялда цӀар тӀами тӀамиялда гьоркьобги, гьединго чӀужуялъ жиндаго цӀар тӀами ккезабиялда гьоркьобги халатаб заман гьоркьобе ккечӀогун, гьединаб куцалда хехабун гъолъ жиндирго нафсалда цӀар тӀамизе кколел. Ай, росас абураб мехалъ, дуца дурго нафсалда цӀар тӀамейин абун, гьеб мехалъ гъолъ жиндирго нафсалда цӀар тӀамиялда гьоркьоб халатаб заман ккезе бегьуларо гъолда цӀар ккезе ккананани. نعم، لو قال: طلقي نفسك، فقالت: كيف يكون تطليق نفسي؟ ثم قالت: طلقت، وقع، لأنه فصل يسير. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Росас чӀужуялде абунани, дуца дурго нафсалда цӀар тӀамейин абун, цинги чӀужуялъ абунани, кин букӀунебин абун, жинца жиндирго нафсалда цӀар тӀами гьеб кин букӀунебин абунанани, цинги гьелдаса хадуб сразуго гъолъ абунани, дица цӀар тӀамунайин абун, гьелдалъун цӀар кколила, щегорехи, гъолъ абураб жо, дица дирго нафсалда цӀар тӀами кин букӀунебин абураб, гьеб бугила дагьаб фасилаб гьоркьоб ккараб жо, дагьаб жо бугила гьеб. بطلقت نفسي أو طلقت فقط، لا بقبلت. Нехеца абунаха, росас чӀужуялде цӀар тӀами тӀамун тараб мехалъ гьеб бугин абунаха, гъой жиндаго цӀар тӀамиялда бетӀергьанлъун яхъинай гьеб мехалъ шартӀлъулин абун, жиндаго тӀамураб цӀар гъолда ккезе ккананани гъолъ хехабун цӀар тӀами. Гъолъ хехабун цӀар тӀамилила, дица дир нафсалда цӀар тӀамуна абун, яги дица цӀар тӀамуна абун, гӀицӀго дица цӀар тӀамуна абун абилила гъолъ, яги дица дир нафсалда цӀар тӀамунайин абилила, гьелдалъун цӀар ккола гъолда. Амма гъолъ абунани, дица къабул гьабуна абун. ГӀоросас абураб мехалъ, дуца дурго нафсалда цӀар тӀамейин абун, чӀужуя хех гьабун абунани, дица къабул гьабунайин абун, гьелдалъун гъолда цӀар кколарила. وقال بعضهم كمختصر روضة: لا يشترط الفور في متى شئت، فتطلق متى شاءت، وجزم به صاحب التنبيه والكفاية. ГӀалимзабазул цояс абунила, ал-Имаму Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалъул мухтасаразда, ай къокъ абун хъварал тӀахьазда бугеб гӀадинан, гӀалимзабазул цояс абулеб буго, шартӀ гьечӀин абун, хех гьабун цӀар тӀамизе чӀужуялъ, дуе кида бокьанани, дуца дурго нафсалда цӀар тӀамейин абунани, гьеб бакӀалда хех гьабун гъолъ нафсалда цӀар тӀамизе шартӀ гьечӀила чӀужуялъ. Цинги кида бокьананиги чӀужуялъ жиндирго нафсалда цӀар тӀамилила, хех гьабун цӀар тӀамизе кколарила, кида дуе бокьананиги дуца дурго нафсалда цӀар тӀамейин росас абураб мехалъ. Гьединан хех гьабун чӀужуялъ жиндирго нафсалда цӀар тӀамизе шартӀ гьечӀин абун чӀван къотӀанила Танбигь абулеб тӀехьалъул бетӀергьанасги, Кифаят абулеб тӀехьалъул бетӀергьанасги. Танбигь абулеб тӀехьалъул бетӀергьан кколин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда Абу ИсхӀакъ абулев гӀалимчи. Гьединго Кифаят абулеб тӀехьалъул бетӀергьан кколила Ибну РифгӀат абулев гӀалимчи. Гьелеб кӀиябго тӀехьалъул кӀиявго бетӀергьанас хех гьабун, чӀужуялъ жиндаго цӀар тӀамизе кколарин абун чӀван къотӀанила, росас абунани чӀужуялде, дуе кида бокьананиги дуца дурго нафсалда цӀар тӀамейин абун, гъолъ бокьараб мехалъ цӀар тӀамилила. لكن المعتمد كما قال شيخنا أنه يشترط الفورية وإن أتى بنحو متى. Киниги мугъчӀвай гьабулеб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, нехер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалимас абураб гӀадинанила, хех гьабун чӀужуялъ жиндирго нафсалда цӀар тӀамизе шартӀ бугин абулеб буго мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон. Рос вачӀананигицин кида дуе бокьанани абулеб рагӀиялдалъун, ай кида дуе бокьанани дурго нафсалда дуца цӀар тӀамейин абун, гъодинан чӀужуялда цӀар тӀами росас тӀаде тӀамун тараб мехалъ, гьеб бакӀалдацин хех гьабун чӀужуялъ жиндирго нафсалда цӀар тӀамизе кколин абун абулеб буго Зайнуддиница, мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон гъолда цӀар ккезе ккананани. ويجوز له رجوع قبل تطليقها كسائر العقود. Росасе бегьулела жиндир чӀужуялда тӀаде тӀамун тараб мехалъ цӀар тӀами, гъосие бегьулела жив гъолдаса вуссине, гъолъ жиндирго нафсалда цӀар тӀамилалда цебе. Ай росас абураб мехалъ, дуца дурго нафсалда цӀар тӀамейин абун, гъой чӀужуялъ жиндирго нафсалда цӀар тӀамилалда цебе дун гьелдаса вуссанин абун вуссине росасе бегьулила. Гъол хутӀарал гьарулел гӀакъдазулъ вуссине бегьулеб гӀадинан, ай бухьеназулъ цогидасдехун гьабулел, бичахиси букӀа гъоб, цогидаб жо букӀа гъоб, жиндихъ ижабги къабулги къварагӀунеб. Жинца бичанайин абун хадусан, гъоб бичун босарав чияс къабул гьабилалда цебе, гъов вуссине бегьулеб гӀадинан мисалалъе бос. Гьединго гьаб бакӀалдаги чӀужуялде цӀар тӀами гъолда жиндаго тӀамун тараб мехалъ росас гъолъ жиндаго цӀар тӀамилалда цебе гъосие вуссине бегьулила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда гӀелмуги динги битӀун бичӀчӀизе, Аллагьас нехее гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе бигьаяблъунги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.